Age ang gunda se hinwi sao. Gunda so bung. Mane gunda bolte blungrok so bung. 2 bosor khe bebo. TSR bai kokma se khunjur ni lai thango. Ang khe thuka. 7ta o khe ang khe thuka. Khe thuka hwnkhe borok nungmani uko horni 11:30 ta wngkha ta, hwnkhe aphuru o borok duijona sutinani hinwi ongkhorkha po, ang khe to thujak kunu siya, hwnkhe bini bwsala khe ang bai thuo, hwnkhe ang thumani hwnkhe bini bwsala mai chabai khe ang bai thunai hinwi, ang khe doka bo brebliya, uko chirkariya ta, waisa uko le bolkha, hwnkhe abo khe borok suti lai manse dara suti paikha hwnkhe o Premlal khe ani nogo habwi ani gana o uko nokol kha bo ang bai thunani di hin tam di hinkhe o ang je ri chumani obo chum kha bo hinkhe aswk khe dara phainai phika hinkhe phaikha khe bo suti phaikhe haka hinkhe bini nogo hamani o dara o Premlal bini nogo kwrwi hinkhe ani nogo thanai khe nukha nukha hinkhe hai obo no nwng gothiya bwle omo hai khe thunani omo ani buphangni bihik se ani mwnai se noro gothiya. Nini khado da phai thuka? Ang thuma khado hinkhe omo hai gothiya. Omo hai le tangdi sir hinmani se bono ongko daka riwi lathi rikha oro o, oro lathi rikha hinkhe tei bel sugwi bono bukha ta, bukha hinkhe aswk khe darani bwsao nangkha oro hinkhe tei phungcha rimani khe nangliya aswk khe chini current ni o current tar obo chogwi thangkha. Hinkhe omo hai tangdi, omo hai tangdi hinwi ang bo sijakha. Borok bono buphuru hinkhe ang bo sika do, sika khe omo hai tangdi hinwi ang o Premlal no ang khe dumui rohorkha kutha khawi. Bono dumui rohorkha thangdi baire ongkhordi hinwi dumkhlai tu tu phaikha ta. Aphuru khe borok thangkha ta. Miya khi o nangno bo Premlal bai zonal chairman hin khnao. Akhe abo mano nang nukhung ni khurihi ni twiye. Bari khurihi boya phano wngkhna. Aboni twiye tini o Premlal Molsom no tini ro Upanogoro bichar khemo. Akhe nung pho nini khaphango susto kheno wngkhna le hinkhe, tini o abo Premlal Molsom le bung sasa ang kroha hin kose nangmo de klai. Bung khe bung phik ye ba khe kromi hi bung nije no kose ha. Hinkhe to bichar to ano pho sok ha, hinkhe ang pho ani bihik bai to ha wnglai ya, wnglai le. Khe pho bung phik ye krona ha hin abo kole kose ha bichar le susto kheno paile paile. Abo bung kroha himo le bung nije wngkhu swplang ye sanamo de? Bung nije bini wngkhu bai, bung bini wngkhu bai khe nije san. Hwnkhe aboni somoio le nini bwrwi phano aboni swkango nini mta phano wngthu, abo dikhe wnglai tongphu ole nung le kwrwi de? Ang le kwrwi, ang khe kamo thang tongo. Gagra sora o aro bor kaiye kam khe tongo. Hwnkhe boni swkang rok le brang bai le emne thanglai phalai wnglai mo de? Sinilaio, emne le brang bai sinilaio, arpho chini opho phaile phaiya. Kiye tini nang boro o miya khe lai thane ma chairman ni, zonal chairman ne Premlal Molsom. Abo bini je gothona wngwi thangmo, bulai mphu ma bwrwi ni thing thang thum phu hwnkhe arak nung ye kwma ye hin salaimo, aboni twi tini achuk lai mdena? Abo twi achuk. Akhe nung khe tak boro Upanogor ni kwma klai? Upanogor Soitoram Chudri Parani, ang no khe Chudri hinwi sok de jago. Akhe tini o boro o salai thing o bichar khelai thing le buktwi buktwi Bru ni NGO rok tongphai? Boro o NGO rok tongo, tini ro YBA ekta NGO, hwnkhe BSQ rok pho ang bini tongmo. Borok phano tongkhna. Borok phano tongo. Hwnkhe chini Songrongma Tho. Chini Chudri, para Chudri. Hwnkhe boro o parani houhgra jagra. Bura buchuk chwrai khnai. Joto tongo ro o. Hwnkhe ro o je tini o local nung phi ha. Bole keha ni office ni de na Chudri rok ni office de na ki nok de bole? Bole aini nok se, aini Chudri ni nok ja se. Kuno office phung ya, ma phung ya. Hwnkhe YBA rok phano bo bichar khe sing thing tongo de? Borok phano tongsi jago, baire rok, akhai rok tongphu jago. Na tongsi. Akhe tau kha tau ole abo miya khini je wnglai thangmo, brekhe jora o bui lai hala? Borok to khe bul soti ko selai ha. Chwng pho bul wng tha, jang pho bul wng tha hin ko selai ha, bul khoma sai ha ba. Chwng chini Chudri somaji pho bul khoma sai jak khe ang sikar wng khe bul wng jak khe ba khoma sai khe khoma ri ja ha. Are no chini le. Hwnkhe borok o badi bibadi aborok phaiye salai mde wngha. Badi bibadi bo phai mde. Badi pokho, bibadi pokho, ba phaino, somosto phaino salai ha. Asoi bisoi houhgra jagra somaji Chudri sono pa sono salai ha. Hwnkhe somaj o to emne salai ha. Hwnkhe boro o aini bade phung ha tre phung ha tre media rok, aro Swrang Chati pho mama pho phaimo. Bodima somaj o emne bichar khele mole kha ha khele ang simo de ole phat khe media rok no ring mole ma. tini o party ni through o ringya wngde, nani samajik ni thing o ringya wngde? Media no ringmo le chwng le abo le chwng le ringya. Chini somaj le media pho nangya, ma pho nangya. Chini somaj le hugra jagra para chudri, dui tinta para chudri twi se badi bibadi, jang pokho jang pokho no twi se chwngni bichar le.